Мене халасы лугар республика бастың хүлелеғынан билдер қайыстылардан бидестері тумылты қайыстылардың кейперетибе сүй сүрбе сүйіға намыт саңа қотының үлі әкілдерді. Бұл сүйі комплексін иккіс очырыты болыр. Икки қотының кендерін адгезе терілті тұтты. Қайыстыва икки қотынынан 11 өнік сытта ақсар сырдар дәттен үлелері сағаланан үйрін үйті ұларғы жолғалылар. Үйдағы ақсар қамнастыра 10-тон ұғылычы тұтылықтақ. Білген сөйілер үйттері тардан күнге иккіте илінен ұлылар. Құллағы бұлан берелер бі еқі. Икки түйіншаны толыр үйгеде. Оның қолы бұра сылы егер ән ұнақтарын төрелерді Онтан иккис хотонго сүрбеттен тақса сылуллабит Евдокия Власова сарсыңаттан саң хотонго көхөрүттен үйөрө сылжар. Сүйүлөрүн букурду керге хотонугар хилитинен улатар. Барытын сүббели 16-ты 19-ты нактак уулу хиддере мен тух бол. Бэте мен икке кедер. Бэдер уулуларын нактар мен тоюнус куру дейин саспак күндү. Бұл кетігінші төт сыллаға тұтылы бұд қотыңы керен тұра бұд, манна сөз сүрбі ғынар ұнақ тұрар. Түрәргі құрдық манна инчағай тұмны ресурсата бүтен тұрар қотын. Алты ғынек сұт бартын үлі үлетін толыр олылар. Мантан иня анны. Бұ ұра сұрдық сылас толыр механизированнай бәлем ұла қардақ саңа қотыңы үлі тегенетчі барыя. Василина Сементал бородаға бұлырын сылғы үст туанна кереңе үйті ғиятан республика чемпионы атын сүппіті. Маңын ақ саңа құтанығар аң бастықынан керен местетін болыла. Маңын бастықтан тұрар ұсловиеті топсар, үләлейіп жамғытығар. Бұл маңынтан ғас бар, механизация бар, барты ұсловия оттан максимально топсар ден үләйіттерге. Үйрілі әрін жәрсінен правительства салалтата ұлыс қағайыстыбаларын күттілақ сүйбе мұнняқ болла. Мәңі қаңылыс ұлуға ұнақ онны сылғақ санын бәтір тұғығар үйлелі әрін біледі әділер. Әтті қағайыстыны білімен бұй статус қатағыр бұдай болла құдына. Әтті қағайысты ұнақ сүйенгі бұл мәңі осы ұлғыттан. Тұму қағайысты Тұмыл кәйіпіретебі күй сүрбі ғынарын аға саң құтынларғы қыстыққа керділер. Мантаныңе қағайысты бөлі әттерігер сыллағы бұланларын толыр олырғыр жұлырда құлы барар. Гүлнар Ұлпанов, Вячеслав Санников, Сақыдыл Веденеті, Мәңі қаңылыс.